mũndũ wĩ ndeke ĩ, nĩweesa kwona ĩla visa, na oona visa eekũlya atĩĩ, atĩ, "Nĩthĩawa nĩkilĩtye nyie, yu ũũ embĩnza kĩ? Mwambonea kamũndũ kaa kavw'aa ta kawaĩte washako, katavye nyie ndimanthaa nguma, na nguma nĩnakwatie 2017, nĩw'o nakonie twakomanie Wamũnyũ, kambĩtya namba, na ndyoona ta kew'ĩa kĩanga." Nakameneie mwatũ kũneneva ũvikĩte mũthiti, nako nĩ ka kĩw'ũ kĩthei kelĩtu thambya kĩkuu. Nĩwakatĩsye na ũyuma aininĩ vyũ. Ketha nakũleile nde mwini-ĩ, tyo yu na ndũkambĩle kũneenea Facebook yaku kĩnyambũla kĩĩ ũnyungaa mwĩoo kĩti kĩĩ kĩana ĩtu ya yĩiũ. We, mwana ũũ nĩkwĩa kũu kũuma ngala. Ĩ? Mũndũ ĩ Marilyn Hope nĩwe umangĩtwe ũu. Na yu ĩ, ndeke namba ũkũsomea ii comments ĩ, ona ũndũ Alex asya ĩ, "Ai ndi vata na ndia." Ĩndĩ Kasolo ko wĩtha eetisye ndeke kĩtimba. Mbona ndeke nũvũthĩtye Kasolo mũno? Mwa ti mana ve ũndũ na mũno. Hata ukisema aje Kasolo to the world, wamwĩthĩie ĩvianĩ ya wathi na ũkamũtia vu. Ndyĩsĩ syaku nĩ mbathi kana nĩ mĩambĩle, nĩsĩ mama na tata. Ndikũ imagine kana nĩnasoma paragraph ĩsu yonthe. Nĩenda ndeke awete mwatũ ũũ wanenevete ũu eekie ũwona na metho ĩĩ kana nĩweekie testing. Mwĩthaa no mũthiti mwingĩ, mwĩthaa no mũthiti mwingĩ inyw'ĩ. Kwani mũmenanĩaa kyaũ na kĩla mũndũ akuĩte kĩa ta mwenzake mafala aa? Mafan ndio hukosanisha watu, now I believe. Aha. Endelea, no mũminũkĩlyo wa mũndũ mũng'endu wanzĩĩaa oou. Kyo kĩti kyeene-ĩ, wamanyie ata kaa nĩ kĩnene na wĩvanga nĩwakaleile? Wĩ o mũumanĩo naku. Wĩ o ndia mwana ũũ. Kwanza nĩwe ũmbũkĩaa ndotonĩ ũtukũ ũyenda ũnginda kĩng'ei kĩĩ. Ai, nyie Akamba mwĩso mbũa. Ndinaa nyie, next episode. Sometimes I wonder what God Ndeke ya Mũthanga, aka Mister Feima, huwa unaabudu, because your mouth is full of matusi daily. Kama mlikulana, that was your. Mbona hamkutupostia hiyo ngono? Ndo pia sisi tukuwe na evidence that the thing was deep. You are the most stupid singer and an embarrassment to the Kamba community. Kĩti kĩĩ akĩanga. Mbithaa mwĩĩtu ũũ ketha ti kwalya nĩ ũng'ũthũ, sisyai nesa. Kĩw'ũ no ta kyumĩte kimba kyu ate. Ai! Amũkai nĩ kwakya. Eti kĩti kĩana ĩto ya yĩiũ, mwa Ngai. Ĩmũtũngi fake ona yaũkĩla ndeke ndivĩta kĩala kĩtimba nakyo kĩasa. Ĩĩ. Ndeke mũndũ amina kũtw'ĩka ngombo ya Mwĩai kana Ngai, ethĩawa atw'ĩka valũa wa kũsomwa nĩ kĩla mũndũ. Nĩkĩ naku? Mwana mũĩ nũtanĩthasya ĩthe wake, ĩndĩ mwana ndia nĩ kĩmako kwa nyinyia wake. Ĩsu nĩ Proverbs chapter 10 verse 1. Nĩ ka mana mumo. Kĩmenani kĩĩ mũkaketha kĩ? We? Ĩndĩ ya mũthanga kweli wĩ, we wĩ na Ngai nthĩnĩ waku? Nĩmwĩsĩ ĩtu yo yiũ inyw'ĩ ĩndĩ? Aũme aa mwinaa gospel yĩkũ? Actually, hata tu nĩwe nĩenda ndanzi za Maxwell Mbutu na Katombi ETC kuliko kujificha kwenu. Finally nichukue lahana ya bure kwa Mungu. Gospel all the way, Kavata. Ni nini huwa mnaulizana haki? Mũndũ ona ndesili atĩ ko kawaĩte kĩ? Mũnuka ti mũseo. Ndio maana huwa sisikizi nyimbo zako za fala kama wewe. We enda ukaambie bibi yako, bibi yako. We enda ukaimbie bibi yako. Ndeke Mister Feima, we wĩ o mũndũ kĩvĩsĩ na mũthiti mũno, ekana na ngathĩĩo na mĩyono. Ndeke wĩ malaya mũno, uma gospel vyũ kino. Ĩtunĩ tũkayonea vyũ sasa ũndũ vasongetwe, atĩ mwatũ ũvikĩte va. Andũ aa mesene ve ũmwe wĩw'aa ũngĩ e mũyo, kĩndũ kĩ mũyo we kĩw'ũ katĩkatĩ. Wambaa naĩ we tangĩĩwa. Tene teboyeene-ĩ, weekaa ata vo kwani? Syana too. Ndeke ko wĩ graduate wa Mũtooni, University of Numano. Takataka nthei. Who told you ni official account ya Stephen Kasolo? Aini ma Ũkamba mena thĩna wa akili, matwawe Mathare. Yu vaa nĩvo gospel ĩtũvikĩtye mbaitũ. Ndeke, futa hii post tafadhali kwa heshima tu. Unanitusi, yu ũũ nĩwe ũkumawa by the way. Unanitusi na hata sikujui ngiti ĩno. Nimekutaja wapi, attention seeker? Unafikiria bibi yako anaweza pata kilo niko nazo ama yeye ndio ako na kwashiorkor? Thiũlya kĩtimba, mbola ũkwate mũtu ngũmbwa ĩno. Nĩtwĩsĩ kana mũndũ mũmosu nĩwe wĩ mwatũ ta mbaka ĩsu yaku wĩtaa kĩveti. We, Ndeke nĩyavumie kamũndũ kaa ke ngathĩĩo. Mwatũ was just chilling. We, akia Ngai Ndeke post ĩĩ weeka andĩkĩwa. Nenyu mwaĩ kwaekeleai vau mbaitũ. Kũu kwĩuma ngala, mũkaima ĩndĩĩ na nĩmũkũie? Vau va ĩtu ya ĩiũ got me down aki Ndeke. Wambaa naĩ we na wĩvanyaa vaa ndumanaa. Ii nĩ mĩambĩle myaũ ya mũndũ mũima taku? Nokyo kĩtumi ndakola ũkwĩa wambaa mĩambĩle, vĩndũka na ĩvinda ũndũ yĩilye. Wĩyĩtaa mwini wa gospel na ũumana ta syana sya class 2 na wĩ mũndũ mũima ũkũelewa. Shame on you. Na Ndeke atw'ĩkĩkanaa nĩwe ngongi, yaani angongie kaa ethĩa nĩ mwatũ. Kweli ni mbaya. Waimbaji, chuki ya nini? Ndeke, tunajua handwriting yako hii, hapana, umeandikiwa.